إخواننا أخواتي لرحمة الله كن كتاب أسامة صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أسامة بن زيد بن حارثة رضي الله عنهما الحب ابن الحب رضي الله عنهما Setelah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam wafat, kemudian Usama tidak melanjutkan misinya menuju daerah Balqa, kemudian juga ada Qal'atu Darum juga daerah Palestin, sebagaimana yang diperintahkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Beliau menunggu perkembangan berikutnya, dan akhirnya kaum muslimin pun mengangkat atau sepakat untuk membaiat Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu untuk menjadi khalifah. Ikhwan akhwat yang dirahmati Allah, langkah pertama yang dilakukan oleh khalifah Abu Bakar As-Siddiq adalah melanjutkan misi yang telah dicetuskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meskipun ada orang yang mengusulkan kepada Umar Ibn Khattab sebaiknya misi ini ditunda terlebih dahulu atau kalaupun hendak dilanjutkan maka sebaiknya diganti dengan sahabat yang lebih senior. Maka ketika masalah itu diangkat oleh Abu oleh Umar Ibn Khattab kepada Abu Bakar, maka Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu marah. Beliau katakan, "Wahai Hakaya Umar, celakalah engkau wahai Umar. Tidak mungkin saya menurunkan orang yang telah diangkat oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tidak mungkin saya membatalkan misi yang telah diperintahkan untuk dilaksanakan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Pada akhirnya misi itu pun dilanjutkan dan Abu Bakar meminta izin kepada Usamah Ibn Zaid agar Umar Ibn Khattab diperkenankan tinggal untuk menjadi pendamping beliau meminta nasihat dan masukan-masukan lainnya. Kemudian sejarah mencatat bahawa misi yang dijalankan atau yang diemban oleh Usama Ibn Zaid mencapai atau mendapatkan sukses yang luar biasa. Orang-orang Romawi menjadi gentar begitu mendengar bahawa ternyata kematian Rasulullah SAW tidak memberi pengaruh kepada kaum Muslimin. Sehingga mereka memilih untuk tidak bertempur dengan pasukan yang dipimpin oleh Usama ibnu Zaid mereka meninggalkan harta benda mereka sehingga menjadi ghanimah yang dibawa pulang oleh Usama ibnu Zaid radhiyallahu anhu sehingga orang-orang pun berkata bahawa tidak ada misi sesukses misi yang dilakukan oleh Usama ibnu Zaid bahwa misi itu tidak ada satu pun dari kalangan sahabat yang uh, gugur sebagai syahid sementara ganimah yang di mereka bawa itu sangat berlimpah tidak pernah mereka membawa ganimah sebanyak itu sebelumnya dan tidak ada korban jiwa sama sekali ikhwan dan akhwat yang dirahmati Allah Usamah ibnu Zaid beliau hidup hingga tahun ke-54 Hijriah pada masa Muawiyah bin Abi Sufyan. Ketika terjadi perselisihan antara Muawiyah dengan Ali bin Abi Talib, Usama memilih untuk berdiam di rumahnya Ket karena beliau sudah uh, berjanji dan selalu menjaga janjinya beliau tidak akan berperang dan beliau tidak akan menumpahkan darah orang yang sudah mengucapkan la ilaha illallah dan uh, pertikaian yang terjadi antara Ali bin Abi Talib dengan Muawiyah bin Abi Sufyan pada saat itu berpotensi akan menimbulkan perperangan yang tidak diinginkan oleh Usamah ibn Zaid radhiyallahu anhu. Ikhwan dan akhwat yang dirahmati Allah demikianlah pada akhirnya pada tahun 54 Hijriah beliau meninggal di kota Madinah setelah sebelumnya sempat tinggal di daerah Suriah kemudian kembali ke kota Madinah. Ikhwan dan akhwat yang dirahmati Allah, tentu banyak uh, pelajaran yang bisa kita ambil dari uh, perjalanan hidup seorang Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu baik yang berkenaan dengan beliau langsung ataupun pelajaran-pelajaran lain yang terkait secara tidak langsung dengan kehidupan Usama ibn Zaid. Yang pertama, misalnya bagaimana Rasulullah saw dan Islam juga mengajarkan dan merubah cara pandang yang ada sebelumnya jika sebelumnya orang akan membedakan orang berkulit hitam dengan berkulit putih orang yang berhidung mancung dan hidungnya tidak mancung itu semua tidak dipandang lagi oleh Islam akan tetapi mi'yar atau standarnya adalah in akramakum indallahi atqakum orang yang paling mulia di sisi Allah adalah orang yang paling bertakwa Rasulullah juga mencintai seorang Usama yang memiliki fisik uh, yang tidak berbeda dengan fisik budak-budak yang ada pada saat itu karena ukurannya bukan tampilan fisik bukan keturunan tetapi keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala ini juga memberikan pelajaran kepada kita bahwa Kedekatan kepada Rasulullah, kedekatan kepada Allah, tidak dipengaruhi oleh silsilah keturunan, akan tetapi loyalitas kita dan kecintaan kita kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Zaid bin Harithah, orang tua Usama ibn Zaid, adalah orang yang sangat mencintai Rasulullah, lebih memilih bersama Rasulullah daripada pulang kembali kepada orang tua kandungnya sendiri dan Rasulullah pun membalas cintanya itu dengan pengakuan Zaid bin Harithah sebagai orang tuanya dan itu pun berkahnya diterima oleh Usamah ibn Zaid radhiyallahu anhu Artinya bahwa kemuliaan kita di sisi Allah juga di sisi Rasulullah saw tidak berhubungan dengan nasab akan tetapi berhubungan dengan kecintaan kita yang sesungguhnya kepada Allah dan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kita juga melihat bagaimana seorang Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an menjunjung tinggi dan memuliakan perintah serta titah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walaupun kondisinya sudah berubah mungkin ada pertimbangan-pertimbangan dan kemaslahatan lain yang barangkali dalam pandangan banyak orang cukup menjadi alasan untuk merubah apa yang telah diputuskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tetapi bagi Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu tidak demikian tidak ada Uh, tawar menawar dengan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak ada tawar menawar dengan keputusan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kemudian kita juga bisa melihat hasilnya apa yang dikatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentu bukan uh, karena hawa nafsunya semata beliau mengangkat samah ibnu Zaid sebagai panglima perang bukan hanya semata-mata karena beliau mencintai bukan semata-mata karena beliau dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tetapi karena memang beliau adalah orang yang pantas karena beliau adalah orang yang pantas artinya barangkali ada orang-orang dekat kita maka itu tidak masalah mereka Mendapatkan kedudukan sepanjang mereka adalah orang yang pantas dan berhak dan layak untuk mendapatkan jabatan dan kedudukan tersebut. Ikhwan dan akhwat yang dirahmati Allah. Hal lain yang juga harus kita cermati di sini adalah bahwa sebagai manusia, sebagai orang dekat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ternyata Usama juga pernah melakukan kekeliruan. Beliau membunuh orang yang telah mengatakan La ilaha illallah dan itu mendapatkan teguran yang keras dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Akan tetapi itu tidak menurunkan derajatnya sebagai sahabat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenapa? Karena beliau telah menyadari kesalahannya kemudian beliau betul-betul bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala demikian juga seharusnya kita menyikapi orang-orang yang bersalah terutama mereka yang mau mengakui kesalahannya dan mau kembali ke jalan yang benar alangkah uh, tidak bijaksananya ketika kita memusuhi mereka yang menyadari kesalahannya kemudian kembali untuk uh, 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 kembali kepada jalan yang benar atau demikian juga alangkah tidak bijaksananya kita memusuhi orang-orang yang melakukan kesalahan yang sesungguhnya kesalahannya itu masih bisa ditolerir kemudian kita musuhi mereka seolah-olah kita memusuhi orang-orang kafir semoga kita dihindarkan oleh Allah dari perilaku yang tidak bijak seperti itu ikhwan akhwat yang dirahmati Allah demikian diantara hikmah yang bisa kita ambil dari Uh, kehidupan atau dari sirah sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Usamah bin Zaid radhiyallahu anhu. Insyaallah kita berjumpa pada kesempatan-kesempatan yang lain bersama sahabat-sahabat yang lain. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.